Notre thème ce dimanche est le leader du royaume. Unser heutiges Thema lautet Leiter im Königreich. Ok? Premier paragraphe, le plan de Dieu est caché. Der Plan Gottes ist verborgen. Le plan de Dieu est caché. Der Plan Gottes ist verborgen. Lorsque Dieu est sur le point de libérer quelque chose de grand dans votre vie, Wenn Gott im Begriff ist, etwas Großes in eurem Leben zu bewirken, il vous prépare d'abord à le gérer. dann bereitet er euch erstmal darauf vor, Jamais dass ihr auch damit umgehen könnt. Dieu t'élever au niveau haut sans toutefois que tu aies une préparation. Gott wird dich Impossible. nicht erheben oder in eine Aufgabe bringen, der du nicht gewachsen bist. Beaucoup de gens manquent leur saison de percer parce qu'ils ne reconnaissent pas des signes de la transition divine de Dieu. Doch viele verpassen den Moment, einzutreten in eine neue Saison, weil sie die Zeiten nicht erkennen. Alléluia. Dieu ne donne pas de grandes bénédictions à ceux qui ne sont pas préparés. Gott bringt keinen großen Segen zu Menschen, die nicht dafür bereit sind. Dieu doit s'assurer que lorsque la bénédiction arrive, vous êtes équipés pour bien l'administrer. Gott möchte sich zunächst vergewissern, dass ihr bereit seid, mit diesem großen Segen umzugehen. C'est pour cela le processus de la bénédiction est souvent rempli des épreuves. Und deswegen ist der Weg zum Segen oft gepflastert mit Prüfungen. Des épreuves, des retards inattendus et parfois même des pertes. Mit Prüfungen, Verlusten, unerwarteten Verspätungen. Alléluia. Vous savez, même à l'école, Selbst in der Schule, si tu veux être médecin, wenn du Arzt werden il y willst, a 6 ans de préparation. gibt es 6 Jahre Vorbereitung. Vous ne pouvez pas aujourd'hui commencer première année de médecine, tu es médecin, déjà tu commences à opérer, etc. etc. Keiner kann als Medizinstudent im ersten Semester sofort eine Operation durchführen. Tu dois avoir un temps de préparation. Die Zeit der Vorbereitung muss jeder Après, durchmachen. il y a aussi le temps de, comment on appelle ça, de pratique. Und dann wirst du eingewiesen in die praktischen Dinge. Et passer les examens. Dann musst du Prüfungen bestehen. Les épreuves sont des examens. Und genauso sind auch Prüfungen in unserem geistlichen Leben Alléluia. ein Teil dieses Wegs. Il faut comprendre, plus la bénédiction est grande, plus la préparation est importante. Und je größer der Segen, desto wichtiger die Vorbereitung. L'un des premiers signes Und eins der ersten Zeichen, que quelque chose de grand arrive dass etwas Großes kommt, est que vous commencez à vivre des perturbations inattendues, inhabituelles. ist, dass ihr Dans votre unerwartete Yeah. Störungen bemerkt in eurem Leben. Ja. Dans votre vie. Soudain, des choses qui fonctionnaient autrefois pour vous commencent à se briser. Dass Dinge nicht so funktionieren wie geplant oder sogar in die Brüche gehen, Alléluia. Les portes qui étaient toujours ouvertes se ferment soudainement. die immer offen waren, plötzlich zu sind. Les relations que vous pensiez solides commencent à s'effondrer. Beziehungen, die ihr für solide gehalten habt, plötzlich auseinanderbrechen. Vous essayez de vous accrocher, Und ihr versucht daran festzuhalten. mais tout semble vous glisser entre les doigts. Aber es scheint euch alles in den Händen zu Ça, verlaufen. ce sont des signes que Dieu amène des choses merveilleuses dans ta vie. Und das können Zeichen sein, dass Gott etwas Wunderbares in deinem Leben im Begriff ist zu tun. Alléluia. Amen. Ce n'est pas une punition. Es ist keine Strafe. C'est la façon dont Dieu vous repositionne avant que Dieu ne vous donne quelque chose de nouveau. Gott muss euch in eine neue Position bringen, in die Lage versetzen, etwas Neues zu empfangen. Et Dieu permet souvent que l'ancien soit enlevé. Und häufig erlaubt er, dass alte Dinge dafür gehen. Il y a même des gens qui doivent être enlevés de ton tableau de bord. Es gibt auch Leute, deren Zeit in deinem Leben vorbei ist. Il y a des relations que Dieu doit couper. Beziehungen, die Gott beenden will. La Bible nous dit qu'Abraham a dû quitter sa partie avant de pouvoir recevoir la promesse de Dieu. Auch Abraham musste sein Vaterland, sein Haus verlassen, um in das Land ziehen, das Gott ihm zeigen wird. Et Joseph a dû être jeté dans la fossée avant de pouvoir atteindre le palais royal. Josef musste in eine Zisterne geworfen werden, in ein fremdes Land kommen, bevor er in den Königspalast erhoben wurde. Ce qui ressemble à un perte est souvent un changement divin de l'Église.
Was wie ein Verlust scheint, ist häufig eine Veränderung, die Gott selbst bewirkt, ohne dass wir dessen gewahr sind. C'est le moment maintenant de Dieu de travailler. Si vous ne comprenez pas ces signes-là, vous aurez des difficultés. Und wenn wir die Zeichen nicht verstehen, wird es uns Schwierigkeiten bereiten. Vos paroles seront testées. Unsere Worte werden auf die Probe gestellt. Vos paroles seront testées. Unsere Worte werden auf die Probe gestellt. Dans le corps de Christ, In der Schule Christi, chaque fois que vous faites une confession, immer wenn wir etwas bekennen, quand tu fais une confession, wenn du etwas bekennst, Jésus a dit qu'elle doit être testée. dann muss es auch auf die Probe gestellt werden. Et souvenez-vous Erinnert euch, que Pierre a dit, Jésus, je te suivrai, je ne peux pas te régner. Je ne te quitterai jamais. ich werde dich nie verlassen. Ich gehe mit dir, selbst in den Tod. Je ne t'abandonnerai Ich werde jamais. dich niemals im Stich lassen. Je mourrai pour toi. Ich bin bereit für dich zu sterben. Et Jésus dit, oh, Und Jesus sagte, ach so, Pierre, tu n'as pas dit dire ça. das hättest du lieber nicht sagen sollen, Petrus. Et il n'a pas compris pourquoi il a dit ça. Und Il n'a pas compris pourquoi Jésus a dit ça. wusste nicht, warum er es sagte. Il dit, Pierre, Er sagte zu Petrus, Satan a maintenant exigé que tu sois testé jetzt hat Satan gefordert, dich auf die Probe zu stellen. pour les paroles que tu as dites. Aufgrund deiner eigenen Worte. Alléluia. Mais une simple servante trembla Pierre. Und On lui demanda, tu étais avec cet homme. Und ein einfaches Dienstmädchen schaffte es, Petrus in die Ecke zu treiben. Ach, du warst doch auch zusammen mit ihm. Oh, non, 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 non. Nein, ich habe diesen Menschen noch nie gesehen. Non, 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 non. Nein. Jésus les regarde et Pierre se souvient de la parole de Jésus. Und Jesus warf ihm einen Blick zu und da erinnerte er sich an die Worte Quand Jesu. il confesse quelque chose, Wenn du selbst etwas verkündest, Satan va te tester. wird Satan dich auf die Si Probe réellement tu es sûr de ce que tu as confessé. um zu testen, ob das wirklich ernst war, was du gesagt Quand nous hast. disons que nous sommes nés de nouveau, Wenn wir sagen, wir sind neu quand geboren, nous disons que Seigneur, je te suivrai jusqu'au mon dernier ich jour, werde dir folgen, bis je zum marcherai letzten avec toi, Tag. Niemals zurück, ich gehe mit dir. je crois en Ich toi. glaube an dich. Satan va venir te tester par des situations Und dich mit Situationen auf die pour Probe stellen, confirmer si réellement tu as donné ton cœur à um Christ. festzustellen, ob dein Herz wirklich Christus gehört. Alléluia. Amen. C'est pour ça qu'il y a beaucoup de gens, Deswegen seht ihr quand il Leute, était dans le monde, als sie in il der y a Welt beaucoup de waren, choses qui marchaient. hat Soit alles déjà qui marchaient. reibungslos funktioniert. Mais maintenant que tu es en Aber Christ, auf einmal gehen sie in toutes les choses vont en péril. und jetzt geht alles den Bach Les gens herunter. se donnent beaucoup de questions. Und dann stellen sich viele Est-ce que Fragen. je dois rester encore en Christ? Sollte ich in Christus bleiben? Mais quand j'étais dans le monde, tu Als étais ich in bien. der Welt war, lief doch alles Mais wunderbar. maintenant, c'est Aber encore jetzt, compliqué. auf einmal ist alles so Est-ce kompliziert. que j'ai l'obligation de rester Christ? Muss ich eigentlich Christ bleiben? Oui. Ja. J'ai confessé à mon Seigneur. Ich habe Jesus als meinen Herrn und Erretter Mais tu angenommen. vas passer les tests de Satan. Und das bedeutet, dass du durch Prüfungen gehen musst. Et quand Satan va t'accuser vers chez Dieu, Und wenn Satan dich anklagt vor Gott, Dieu va lui dire, je connais mon fils, wird je Gott sagen, connais ma wenn fille. er Zeugnis über Je dich hat, connais ich sa kenne foi, meine je connais sa Tochter, confiance ich kenne en meine moi. Tochter Und ich kenne ihren Glauben. Et c'est là que Dieu va faire des choses Und dann wird Gott in deinem Leben pour confirmer ta confession. dann wird er auch sich bestätigen als Gott in deinem Leben. Alléluia. Amen. Alléluia. Halleluja. Je m'étais toujours posé la question. Ich habe mich immer gefragt, C'était le même principe. Pourquoi, quand on déclare des choses, les choses vont encore au contraire à la manière que nous parlons. warum manchmal sich alles in die gegenteilige Richtung entwickelt. Quand nous disons que cette année, nous devons gagner millions des âmes, d'âmes. Wenn wir verkünden und bekennen, Nous devons gagner les âmes. wenn wir Menschen gewinnen, wenn wir wachsen, Pour wenn wir Jésus. evangelisieren für Jesus. Et cette année, Dieses Jahr, Satan se réveille et dit non. dann ist das auch ein Weckruf an den Teufel und Satan wird auch mit seinen Verkündigungen. Je vais voir. Nein, auf keinen Fall, das werden wir ja sehen. Je vais voir si le pensée est vrai. Est Das werden wir vraiment erstmal auf die vrai. Probe stellen, ob die das wirklich ernst meinen. C'est pour ça que vous voyez que même dans le temps de l'évaluation, on a évangélisé beaucoup, les gens ne viennent Und pas. deswegen geht es immer wieder so aus. Quoi encore on doit encore faire? Nous étions on était draußen, on a mis des flyers. Keiner wollte die Flyer. Les arguments sont Keiner wunderbar. gekommen. Ces arguments-là sont wunderbar. Ja, das stimmt. Mais c'est faux. Sind richtig Restez ferme Wir müssen de ce que entschlossen vous sein. avez confessé à Dieu. Wir müssen an unserem Bekenntnis Et festhalten. ça va se passer un jour. Und dann wird es auch eines Tages zutage treten. Alléluia. Amen. Ça va se passer un jour. Dann wird es geschehen. Continuez, continuez. Also mach weiter. Amen. Amen. Est-ce l'année de Dieu n'est pas notre année? Gottes Jahr ist nicht unser Jahr. L'année de Dieu n'est pas notre année. Gottes Jahr ist nicht unser Jahr. Mais une année elle va venir, une année de Dieu viendra où 1000 personnes se jettent précipitamment dans l'église. Doch das Jahr Gottes wird kommen, in dem 1000 Leute sich
eifrig der Gemeinde anschließen. Alléluia. Amen. Il attaque vos partenaires. Satan attaque vos partenaires. Und Satan attackiert auch eure Partner. Il attaque votre soutien financier. Er greift alles an, was euch unterstützt. Auch Il eure attaque votre personnel. finanzielle Unterstützung, eure Il Lebensgrundlage, attaque votre famille. euer privates Umfeld, C'est eure pour Familie. cela, quand il y a des gens Und deswegen, wenn du que tu connais qui sont des gens qui peuvent me soutenir dans la vie, priez pour eux. von denen du merkst, das sind Leute, die mich Sans relâche, priez pour dann eux. musst du für diese Menschen beten ohne Unterlass. Quand tu vois que cette personne, vraiment, il peut être un canal de bénédiction, priez sans cesse pour eux. Diese Person ist ein Segen für mich oder diese Person kann Gott benutzen für mich, dann bete für diese Menschen. Parce que Satan va l'attaquer aussi. Denn Satan wird auch sie angreifen. Et lui, il n'a pas de problème, Satan t'attaque toi. Parce que Satan ne veut pas que ta confection se produise. Und natürlich wird er dich selbst auch angreifen, weil er nicht will, dass deine Verkündigung in Kraft tritt. Satan doit s'assurer Satan muss si vous y croyez ou non. sich immer wieder vergewissern, ob ihr noch im Glauben seid oder nicht. Si cela tiendra donc chaque fois que vous faites une confession dans le corps de Christ, cela attire la mise à l'épreuve de cette confession. Also immer wenn ihr ein Bekenntnis ablegt, wird er versuchen, es auf die Probe zu stellen. Alléluia. Vous devez noter bien. Das müsst ihr Vous allez merken. comprendre bien. Das müsst ihr wirklich verstehen. Le problème est de vivre dans le royaume de Dieu. Quand vous vivez dans le royaume de Dieu, vous ne pouvez rien obtenir des choses de sa confession. Im Königreich Gottes können wir nichts erlangen ohne das Zeugnis aus unserem Mund, ohne unser eigenes Bekenntnis. Ce que nous recevons, c'est ce que nous confessons. Denn was wir verkündigen, ist, was wir empfangen. Alléluia. Même les gens qui ont des enfants, il faut éviter les mots qui vont détruire vos enfants. Und deswegen müssen Eltern aufpassen, was sie über ihre Kinder sagen und niemals etwas Destruktives über sie Toujours sagen. parce que la confession est tout. Denn was wir mit unserem Mund bekennen, ist alles. Ce qui te confesse dans ta bouche, Dieu le prend en considération Was du mit deinem Mund bekennst, wird auch Gott erwägen. et Dieu va l'accomplir. Und er wird es zur Vollendung bringen. Ce que tu confesses aussi dans ta bouche, Satan prend aussi ça en considération. Und auch Satan wird erwägen, was du mit deinem Mund bekennst. Quand tu confesses les mauvaises choses, Wenn du neue Dinge bekennst, Satan va le prendre pour le mettre vraiment au jour dans ta vie. also wenn du negative Worte, negative Bekenntnisse ablegst, dann wird Satan sich dieser Worte bedienen und sie erfüllen in deinem Leben. Alléluia. Avant de recevoir des choses de Dieu, il faut que tu confesses. Also bevor du Dinge von Gott empfängst, musst du bekennen, verkündigen. Ici, je ne parle pas de confession de péché. Und damit meine ich jetzt nicht deine Sünde, Je parle de proclamation. sondern das Bekenntnis im Sinne der Verkündigung. Je ne mourrai pas, je vivrai. Ich werde nicht sterben, ich werde leben. Je serai grand. Ich werde groß Je sein. vais monter en dignité. Ich werde Je crois que je vais accomplir des choses avec toi, Dieu. große Dinge mit dir, Gott, Je crois que tu es avec moi. vollbringen. Ich weiß, du bist an meiner Seite. Alléluia. Amen. La confession est nécessaire. Und diese Art von Bekenntnis, La femme qui coulait le sang n'a pas prié, mais confessé. die Frau mit dem Blutfluss betete nicht, sondern sie gab ein Bekenntnis ab. Quand Jésus entrerait dans cette ville, je Jesus serai in guéri. diese Stadt kommt. Je vais toucher seulement ses vêtements, je serai guéri. Ich werde nur den Zipfel seines Gewandes berühren und ich werde geheilt. Alléluia. Amen. Il a confessé et Dieu a accompli sa confession. Sie verkündete und Gott erfüllte das Wort. Qu'est-ce que la femme a Sie fait? selbst Qu'est-ce que verkündete. Dieu a fait d'abord? Il a éliminé tout le monde qui était dans la vie de cette femme. Il a éliminé les médecins, il a éliminé sa famille, la séparation, quelquefois est bon. Doch bevor Bon. sich das in ihrem Leben ereignete, eliminierte Gott viele andere Stationen und Parteien, die zuvor in ihrem Leben waren. Parce que la Bible dit qu'elle restait seule. Sie ist ganz alleine übrig geblieben. All die Ärzte, all die Il est Ratgeber, seul. keiner war mehr Tout le monde est da. parti. Keiner wusste mehr weiter. Sie hatte auch kein Geld mehr und deswegen hatte auch keiner mehr einen Grund, noch bei ihr zu kassieren. Dieu a détruit toutes son finances. Gott hatte schon alle ihre Finanzen Parce que tout le monde le suivait par finance. trocken gelegt, denn alle sind nur hinter ihr hergelaufen, weil sie ausplündern wollten. Mais s'il est toujours avec ces gens-là, Und wenn sie immer noch weiter mit diesen Jésus Ratgebern n'apparaîtra und jamais. Ärzten unterwegs gewesen wäre, Il a hätte fallu. sie Jesus nie annehmen Je können. dis bien, même dans la famille, il y a déjà à éliminer dans ton table de Selbst in travail. deiner Familie gibt es Leute, die du aus deinem Beziehungskreis eliminieren sollst. Quand tu crois, Wenn du denkst immer, il faut à moi l'amour. du musst Liebe haben für diese Menschen. L'amour est bon. Liebe übersteigt alles. Liebe, hört niemals auf. Liebe, Ah, überträgt maman, alles. papa.
Là, je te jure, il y a des gens que tu dois éliminer dans ta vie Leute, mit denen musst du einfach ein für alle Mal avant que Dieu apparaisse. dich absondern. Nous sodass avons Gott écouté dir bien, erscheint. Jésus, Dieu devait faire sortir Abraham de ces milliers-là. Gott musste Abraham aus seinem sozialen Umfeld rausholen. Parce que Dieu voulait accomplir de grandes choses avec Er Abraham. wollte etwas Neues mit Abraham beginnen. Il y a un verset que j'aime beaucoup. Eine Bibelstelle, die Je ich voulais que nous sehr. partagions ensemble pour ne pas être égoïste. Und ich möchte sie gerne mit euch teilen. Jean 16, Johannes 16, à partir du verset 1er. ab Vers 1. Je vous ai dit ces choses afin qu'elles ne soient pas pour vous une occasion de chute. Ils vous excluront des synagogues et même l'heure vient où quiconque vous sera mouru croira rendre un culte à Dieu. Et ils agiront ainsi parce qu'ils n'ont connu ni le Père ni moi. Je vous ai dit ces choses afin que lorsque l'heure sera venue, vous vous souveniez que je vous ai dit. Je ne vous ai pas parlé dès le commencement parce que j'étais avec vous. Alléluia. Amen. Maintenant, je m'en vais vers celui qui m'a envoyé et aucun de vous ne me demande où vas-tu. Alléluia. Amen. Johannes 16, 1 bis 5. Möchte jemand? Ich sage euch das alles, damit ihr nicht an mir zu zweifeln beginnt und aufgebt. Denn man wird euch aus der Gemeinschaft des jüdischen Volkes ausschließen. Ja, es wird so weit kommen, dass man meint, Gott einen Dienst zu erweisen, wenn man euch tötet. Zu all dem werden Menschen fähig sein, weil sie meinen Vater und mich nicht kennen. Ich sage euch das, damit ihr euch später daran erinnert und nicht überrascht seid, wenn dies alles eintritt. Bisher war es nicht nötig, davon zu reden, weil ich ja bei euch war. Jetzt aber gehe ich zu dem, der mich gesandt hat. Keiner von euch fragt mich, wohin ich gehe. Denn ihr seid voller Trauer über meine Worte. Amen. Amen. Ce que Jésus dit ici, Und was Jesus hier sagt, c'est regardez, je vous dis qu'une crise arrive. Donc, il nous prévoit que la crise viendra dans nos vies. setzt uns in Kenntnis, dass eine Krise kommen wird. Le moment où cette crise vient, Und wenn diese s'il Krise vient, kommt, que vous ne soyez pas surpris. dass wir nicht überrascht sind. Beaucoup de gens sont surpris aujourd'hui parce qu'ils ne s'attendaient pas à une crise comme ça dans sa vie. Viele sind überrascht, wenn die Krise in ihrem Leben losbricht. Je te dis, Aber ich sage dir, chacun connaîtra des crises dans sa vie. jeder wird durch eine Krise gehen in seinem Leben. Et Dieu voulait que quand ça va venir, Und wenn diese Krise kommt, que tu ne sois pas offensé, dann soll es dich nicht verwirren, que tu ne sois pas déprimé. soll es dich nicht deprimieren. Ce n'est pas vrai que tu te sentes choqué. Dann soll es dich nicht überraschen. Tout le monde qui est déjà préparé ne serait jamais déprimé. Denn wenn du schon darauf vorbereitet bist und das einordnen kannst, dann bist Jamais déprimé. Parce que tu étais déjà préparé. denn dann warst du bereits Parce vorbereitet. que tu sais que des choses comme ça viendront dans ma vie. Dann konntest du schon absehen, dass es eines Tages dazu kommt in deinem Leben. Alléluia. Nous allons finir par le dernier point. Le plan de Dieu est caché. Und wir wollen schließen mit dem Thema, dass Gottes Pläne verborgen sind. L'un des aspects les plus dangereux Und was gefährlich ist, lorsque vous avez une vision, c'est la distraction. für jeden, der eine Vision hat, ist Ablenkung gefährlich. Quand tu as une vision, Wenn du eine Vision hast, la première des choses que Satan va faire, c'est de t'amener une distraction. das Erste, was Satan versuchen wird, ist, dich abzulenken. Alléluia. Distraction. Ablenkung. Tu n'auras pas le temps de prière, Dann wirst du keine Zeit haben für tu Gebet, n'auras pas le temps de lire la keine parole. Zeit haben, in der Bibel zu lesen. Il y a beaucoup de choses très importantes dans ta vie qui est même au-delà de l'importance qu'on pense. Dann sind auf einmal alle möglichen Sachen unglaublich wichtig in deinem Leben, wichtiger als alles andere. Ça veut dire même une minute, quand tu ne le fais pas, toute ta vie est nulle. Und C'est wenn faux. du eine Minute nicht deinen Prioritäten widmen kannst, dann ist deine Welt schon untergegangen. Das C'est ist faux. falsch. Das ist falsch. La distraction. Ablenkung. Quand quelqu'un est distrait, Wenn jemand quand il y a la distraction dans ta vie, Ablenkung in deinem Leben, ta vision,
von deiner Vision, aura un très sérieux problème. dann wird deine Vision Tu n'atteindrais pas ton in destinée. Gefahr sein. Dann wirst du dein Ziel nicht erreichen. Oh, comme c'est vrai, Satan a peur que vous poursuivez votre destinée. Alors ce qu'il fait, c'est qu'il met en place des distractions. Satan möchte verhindern, dass du zielgerichtet an der Erfüllung deiner Vision arbeitest. Und deswegen versucht er dich abzulenken. Tu veux prier? Du willst beten? Instagram. Kriegst du eine Nachricht? Wie viele Likes? Guck mal, Insta. Du musst jetzt unbedingt an Insta angucken. Tu veux faire non, Facebook, Heute hast du noch gar nicht auf Facebook reingeguckt. YouTube, Und was ist mit YouTube? la vida. Dieses Video muss ich mir unbedingt ansehen. Je vais d'abord finir avec ça et Dann gucke puis ich erstmal das Video je vais prier. und danach werde ich beten. Quand tu finis avec ça, Aber wenn du dieses Video geguckt hast, musst du sofort das nächste Video angucken. Dann hast du schon wieder deine Nachricht j'ai gesehen. une email très importante. Und dann auf einmal eine ganz wichtige E-Mail. Ce sont des distractions, sans discipline. Satan va détruire ta destinée. Und wenn du auf diese Weise der Ablenkung unterliegst, hat Satan schon dein ganzes Leben. Il veut faire un effort pour vous détourner de votre chemin. Kann er dich jederzeit von deinem Weg abbringen. Alléluia. Amen. Mais je veux que nous, Diszipliniert sein. je veux que nous. Est-ce que j'avais dit que vous ne pouvez pas faire votre Instagram? Natürlich habe ich jetzt hiermit nicht Instagram als Ganzes verboten. Ich habe gesagt, Nein. la discipline. Aber du musst es im Griff haben und nicht lass dich im Griff. Il y a des gens, quand on leur envoie les messages, Und manche Leute, wenn sie jetzt Nachrichten bekommen, hier qui sont forts, nous sommes forts. dann fühlen sich die Leute sofort auf der Warum, Mousse? Warum? Hein? C'est comme tu ne fais pas quelque chose. Hast du nichts zu tun den ganzen Tag, dass du immer Tu es là pour attendre les messages. sitzt du nur da und wartest auf Nachrichten und sofort zu antworten. Drink, Ah, sofort. drink. Esclave. Das heißt, du bist Sklave deiner Apps. Tu n'es pas discipliné. Dann hast du keine Disziplin. Ça peut sonner. Attends, Ja, lass es attends. doch klingeln. Dann soll es da warten. Je vais d'abord finir ma prière, je vais d'abord lire ma Mach erst mal parole. mein Gebet fertig und ich lese erst Demain ou mal. après demain, ça va. Morgen oder übermorgen kann ich immer noch diese Nachricht angucken. Quand tu revois le message, ce n'est même pas le message de business. Ce n'est même pas le message de business. Ce n'est pas un message que quelqu'un t'envoie quoi. Also, Vielleicht schickt mich mehr Geld. Vielleicht ich habe bla bla bla. Ich habe Probleme. Unsinn. du bist doch nicht geschäftlich dort unterwegs, dass dir irgendwelche tollen Chancen entgehen könnten, wenn du nicht deine Nachrichten Alléluia. schaust. La discipline, ça fait quelque chose de très important pour accomplir la vision de Dieu sur la terre. Die Disziplin ist ganz wichtig, sodass wir die Vision Gottes und unsere Ziele erreichen. Dieu t'a destiné depuis la fondation. Und Gott hat dich auserwählt von Anfang an. Alors dans le livre de... Bientôt on va finir, nous ça fait pas. Wir sind auch gleich fertig. Alors dans le livre d'Éphésiens, Lesen wir in Epheser. Éphésiens 1, Epheser 1, à partir du verset 1 jusqu'au verset 5. 1 bis 5. Es schreibt Paulus, der nach dem Willen Gottes ein Apostel von Jesus ist, an die Heiligen, die Gläubigen, die mit Jesus verbunden sind. Ich wünsche euch Gnade und Frieden von Gott, unserem Vater und von Jesus, dem Herrn. Gepriesen sei Gott, der Vater unseres Herrn, der uns durch ihn mit dem ganzen geistlichen Segen aus der Himmelswelt geschenkt hat. Denn in ihm hat er uns Bis 5. Okay. Denn in ihm hat er uns schon vor Gründen der Welt erwählt, einmal heilig und tatenlos vor ihm zu stehen. Und aus Liebe hat er uns schon damals dazu bestimmt, durch Jesus seine Kinder zu werden. Das war sein eigener gnädiger Wille. Amen. Yes. En d'autres termes, Mit anderen Worten, Dieu a une destination pour chacun. Gott hat eine Bestimmung für jeden. Et elle a été fixée avant ta naissance. Und diese Bestimmung wurde schon vor deiner Geburt festgelegt. Et cette destination a été fixée. Sie steht schon fest. C'est pour cela on l'appelle une prédestination. Und deswegen nennen wir sie auch Bestimmung. Pré signifie Vorbestimmt. avant. Das ist schon vorbestimmt. Signifie avant. Avant destination. Wurde schon vorher bestimmt. Destination, c'est là, en d'autres termes, c'est la fin. Quand on dit ma destination est Berlin, cela veut dire c'est là à Berlin que tu vas arriver. Und die Bestimmung ist das Ziel, wo du ankommen willst, also die Endstation. Mais tu ne peux pas sauter pour aller tomber seulement à Berlin. Aber du kannst nicht einfach von hier einen einzigen Sprung machen und dann an der Endstation in Il y a un plan pour arriver à Berlin. einen Plan, um dorthin zu kommen. Le plan, en d'autres termes, il y a une route à faire Verschiedene pour arriver à la auf dem destination. Weg und Zwischenhalte. Alléluia. Mais toute vision que Dieu a donnée, Doch jede Vision, die Gott gegeben il hat, donne seulement la fin là où tu vas arriver dans la vision.
enthält nur das Ende und die Endstation. Mais ce qui va se passer Also jusqu'à la das vision, Weg bis c'est dahin caché. ist verborgen. Alléluia. Quand nous disons, ah, j'avais une vision de zen, chaque carava c'est très bien. Mais le parcours de cette vision est que tu tiendras pour arriver là à la destination. Doch dann gibt es auch einen Weg dahin. Den Lauf, wie du dort ankommst. Dieu a montré à Joseph Gott zeigte Josef, qu'il va s'asseoir dans le trône wie er auf einem Thron sitzen würde, et il va nourrir sa famille. wie er seine ganze Familie ernähren würde. Alléluia. Mais Dieu n'a pas dit qu'il serait jeté dans la fossée. Doch Gott hat ihm nicht gesagt, dass er in eine Zisterne geworfen wird, Dieu n'a pas dit qu'elle serait esclave, elle va laisser ses parents dass à er 17 ans pour être als esclave. Land wird, als Junge, als Sklave verkauft wird, Dieu n'a pas dit qu'elle va le jeter en prison politique, dass er là où il y a la vie et la mort. in den schlimmsten Teil des Gefängnisses kommt. Vous comprenez bien? Versteht ihr? Si Dieu avait dit à Joseph, Wenn Gott Josef all diese Dinge Joseph vous dirait, papa, arrêtons les histoires des trônes, je n'irai pas. vergessen wir lieber Arrêtons ça. Vergessen wir lieber das mit der Erhöhung. Alléluia. Parce qu'il y a beaucoup de gens parmi nous qui est là, Dieu m'a parlé, mais quelle souffrance, la souffrance, Dieu m'a parlé, Dieu t'a parlé, est-ce que Dieu t'avait dit ce qui va se passer avant que tu arrives là-bas? Viele von uns reden nur von dem Ziel und der Bestimmung und der Vision und beschweren Dieu sich déjà. über alles, was ihnen auf dem Weg passiert. Il ne peut jamais te parler Gott la transaction que tu vas faire. hat dir ganz bewusst lieber nicht verraten, was alles auf dem Weg Parce que tu vas abandonner. wartet. Denn sonst wärst du gar nicht erst losgegangen, sonst hättest du schon am Anfang aufgegeben. Alléluia. Halleluja. Est-ce que Dieu t'avait demandé d'abord quelle famille tu veux que tu puisses naître? Oder hat Gott dich etwa gefragt, in welche Familie du geboren werden möchtest? S'il nous avait demandé, je crois que parmi tant ici, Wenn er dich gefragt cette hätte, famille se venue surtout ne m'y faire. hätte Tu er marches plus. sich nicht für ihre eigene Familie entschieden. Gesagt, oh nein, Dieu a tout caché, il va là-bas, seulement tu vas trouver où le carton est là-bas. er hat dich da einfach hingesandt und dann dich vor vollendete Tatsachen gestellt. Alléluia. Ne sois pas des chrétiens qui pleurent de gauche à droite et qui n'ont pas la révélation de la parole. Also sollst du nicht ein Christ sein, der weint und sich beschwert und ohne Offenbarung über Gott. Quand Dieu t'a parlé, Wenn Gott dir etwas sagt, tu arriveras là où il a parlé. dann wirst du auch dort ankommen, wie er es verheißen Toi, hat. ton problème, c'est quoi? Pourquoi Dieu ne veut pas te parler de ce qui va se passer en cours de route? Also, es gibt einen Grund, warum Gott dir nicht erzählt, was alles auf dem Weg auf dich Parce wartet. qu'il sait que tu vas abandonner avant la destination. Dass du sonst noch aufgeben würdest, bevor du überhaupt dort ankommst. Comme Dieu décidait que tu arrives à la Und wenn Gott destination, will, dass du am Ziel il a ankommst, caché ça. hat er dir einige Details des Weges verborgen. Ce qu'il te demande, c'est de lui faire confiance. Alles, was er von dir verlangt, ist, dass du ihm C'est vertraust. lui-même la destination. Er selbst ist das Ziel. Alléluia. Jésus est le chemin. Jesus ist der Weg. Il ne montre pas le chemin. Er zeigt uns nicht den Weg. Lui, c'est le chemin. Jesus selbst ist der Weg. Ça veut dire, si tu es avec lui, Das heißt, wenn du mit tu es ihm dans le bist, chemin. dann bist du auf dem richtigen Weg. Alléluia. Et Dieu lui-même est la destination Gott finale. selbst, das ist dein Ziel. La Bible nous dit qu'il est le commencement et la fin. Er ist der Anfang und das Ende. Cela veut dire tout ce que tu vois en cours de route, ce n'est pas important. Was du auf dem Weg erlebst und durchmachen musst, Tu arriveras là où tu vas avec lui. du wirst ankommen. C'est lui la destination. Er ist das Ziel. Alléluia. Amen. Écoutez, mon frère, ma soeur, soyons sérieux avec lui. Wir müssen es ernst meinen. Quand nous sommes dans les aéroports, Wenn wir zum Flughafen gehen, quand tu sors de l'avion, aus dem Flugzeug il steigst, y a des choses qu'on doit suivre. dann musst du zwei Dingen folgen. Vous les connaissez? Ausgang, Connection. Dann musst du nur wissen, Anschluss, Flug und Ausgang. Ok? Si tu sais que tu es dans la transit, Wenn du weißt, dass du nur umsteigst, tu ne peux pas faire l'erreur de prendre Ausgang. dann sollst du auf keinen Fall den Fehler machen, den Ausgang zu Tu wählen. n'arriveras jamais à ta destination. Sonst kommst du nicht zum Ziel. Vorbei. Sonst ist es vorbei. Die Reise ist für dich vorbei. Alléluia. Suivez Dieu. Folge Gott. La prédestination selon le plan de celui qui accomplit tout ce conforme à sa volonté. Gott wird alle Dinge zur Vollendung führen, die seinem Willen entsprechen. Dieu a un plan pour vous. Gott hat einen Plan für euch. Vous amener là où il est censé vous amener. Und er weiß ganz genau, wohin er euch bringen will. Mais vous ne suivez peut-être pas ce plan. Vielleicht folgt ihr diesem Plan nicht.
Mais Dieu n'a pas une autre destination pour vous. Aber Gott hat keinen anderen Zielort für Il euch. y a des gens qui viennent demander, Dieu a dit quoi? Manche Leute fragen mich, was Gott gesagt Mais hat. qu'est-ce que Dieu a dit avant? Tu as fini avec? Aber du weißt doch, was Gott bereits zu dir gesagt hat. Hast du diesen Punkt schon erfüllt? Il n'a pas autre nouveauté. Gott hat keine Neuigkeiten. Er hat dir nichts Neues zu Tu sagen. dois arriver là où il avait dit d'abord. Du musst erstmal erfüllen, was er dir bereits gesagt hat. Quand Dieu a demandé aux enfants d'Israël de sortir de l'Égypte, Als Gott den Kindern Israels sagte, auszuziehen aus Ägypten, c'était une fête. war es ein Fest. Alléluia. Halleluja! Ah, nous allons à Canaan. Jetzt werden wir in das verheißene Mais Dieu n'a Land. pas parlé de la mer Rouge. Aber Gott hatte das rote Dieu Meer. n'a pas parlé des déserts. Er hatte die Wüste nicht erwähnt. Il n'a même pas parlé des rises qui étaient déjà là, dans Canaan. Auch nicht die Riesen, die in diesem verheißenen Land lebten. Si Dieu parlait de ça, Wenn Gott all diese Dinge gesagt tout le monde hätte, mourrait en Égypte. wären sie lieber als Sklaven in Ägypten gestorben. Alléluia. Dieu a caché un plan. Und deswegen hat Gott ihnen das ein oder andere Detail verborgen. Il t'a montré la destination Er hat dir finale. das Ziel gezeigt, wo er dich hinbringen Ne will. se concentre pas sur ce qui se passe en cours de route. Also lass dich nicht ablenken von den Dingen auf dem Weg. Continuez Gehe le weiter chemin. auf diesem Tu Weg arriveras. und du wirst ankommen. Avec succès, je dis Mit bien. Erfolg. Ce sag n'est ich. pas seulement tu Du arriveras. wirst nicht nur ankommen, Tu arriveras avec succès. du wirst mit Erfolg ankommen. Alléluia. Même si vous aviez fait des erreurs, Auch wenn du Fehler machst. même si vous aviez pris des drogues, même si vous aviez fait quoi, Selbst wenn du Drogen genommen hättest oder auf die schlechte Bahn geraten wärst. Dieu t'amènera à l'accomplissement de sa vision. Gott wird dich zur Vollendung seiner Vision führen. Il est la fin. Dieu ne veut jamais s'arrêter quelque part. Parce que lui, c'est la fin. Er hört nicht auf halben Wege auf. Er macht keine halben Sachen, denn er ist das Ziel. Chacun de nous passera ce processus Und jeder von uns wird durch diesen Prozess gehen, qui vous amène à votre destination. der euch zu eurem Zielpunkt führt. Alléluia. C'est comme je l'ai dit déjà, Joseph, Dieu l'a montré des bonnes choses, des trônes, Alléluia. Mais le reste des choses, il lui a caché. Wie Gott Josef seine Erhöhung offenbarte, doch nicht die Prüfungen und Schwierigkeiten auf dem Weg. S'il te plaît, Bitte, enlevez la ta bouche. Bon, les 100 éléments. Les 100 éléments. du sollst Mais diese continuons quand Worte même, parce que les choses ne marchent aufheben, pas. aus deinem Mund streichen, aus deinem Vokabular streichen. Tu vas mourir dans la honte. Denn wenn du aufgibst, wirst du in Schande sterben. Je dis dans la honte. Das wird eine Schande sein, sage ich dir. Alléluia. Qui a une vision ici? Wer hier hat eine Vision? Réellement, vous avez une vision. Est-ce que réellement vous avez une vision? Bist du sicher, dass du eine Vision hast? Je demande aux gens qui sont si chats. Ich will jetzt nur wissen, ob du eine Vision hast, von der du ganz... Je ne parle pas de vision changeable. Ich meine nicht austauschbar. Ah oui, c'est wunderbar, alléluia, God is good. On va accomplir des choses. Morgen, alles c'est catastrophe. Visionen nach Laune. Und je crois que, bon, peut-être que j'ai fait une erreur. Austauschbar aufgibst. Je n'ai pas écouté bien. Non, tu as écouté. Doch, du hast Gott Tu as gehört. écouté. Du hast Gott Si gehört. tu as une vision, Wenn du eine Vision s'il te plaît, mon frère, ma bitte, mein soeur, Bruder, meine Schwester, à partir d'aujourd'hui, soyez une révolutionnaire sei entschlossen, pour atteindre le but, dieses pour Ziel zu atteindre votre erreichen, vision. deine Vision zu erreichen Payez le prix. und auch den Preis bezahlen. Bezahlen den Alléluia. Preis. Payez. Il n'y a pas une vision sans prix. Es gibt keine Vision ohne Il n'y Preis. a pas un succès sans prix. Es gibt keinen Erfolg ohne Il Preis. n'y a pas rien sans discipline. Es gibt gar nichts ohne Disziplin. Et puis tu ne réussiras jamais sans avoir échoué aussi. Und du wirst auch nicht erfolgreich sein, wenn du nicht das ein oder andere Mal versagt hast. Alléluia. Même ça fait noir, tu t'en sortiras. Auch wenn gerade alles dunkel ist, du wirst da raus. Même tu es perdu. Auch wenn du gerade verloren bist. Comme tu marches avec les chemins. Da du den Weg an deiner Comme Seite tu marches dans les chemins. da du wandelst, Tu t'en sortiras. wirst du Jésus ne dort se perdra jamais. Jesus Jésus est la lumière du monde. Jésus est le chemin et la vérité. Tu y arriveras. Die Wahrheit und das Leben und du wirst mit ihm ankommen. Que le Seigneur bénisse.